Okay. Þetta er yndislega, yndislega Miami. Sko, mál með vexti. Ég ætla ekki heim. Ég stal öllum peningunum ykkar og ég setti þá alla í Miami. Þannig að þið verður bara að sætti ykkur við það að ég fóð mér alla peninga ríkisjóðsins til Miami og ég ætla bara að lifa á því. Ég, og bara hafa gott á meðan að þið hafið að slengt heima. Þá er ég er að spáði fyrir að kaupa mér demansring á þennan putta. Og ósla gaman. Verið blessuð. Bye bye.